I fer mwan en tre gran plezir pour swet ou labyenveni pour en lot Nouvel Sports. Nou vwar foutbol pour konmanse. Dan match Premier League ki'n zwe ozordi Stad Linite, St Louis ek Red Star Defence Forces in kit lo draw 2 lo 2. Aksyon Premier League i kontinyen demen avek ankor en match, 5h30 Stad Linite, Bosco FC pou zwe kont Real Maldives, sa pour en match ant vis sanpyon ek sanpyon dezyenm divizyon sezon pase. Me antretan, i annan Marine Maintenance ki kontinyen avek son bon parkour dan Championship One. Yer fas kont Au Cap, sa lekip ti pran tou le 3 pwen, letan zot fer viktwar 4 gol lo 3. Fodre fer resorti ki dan sa match ti napa zis gol, me ti osi annan kat kart rouz avek Au Cap ki ti termin match avek selman wit zwer. Lydie Morel i anmenn nou bann pwen for sa match. Dan zot dezyenm match lig dan dezyenm divizyon, lekip Marine Maintenance an rouz ti fas kont lekip Au Cap. Ziska prezan, sa lekip lantrener Eddie Naiken, ki fek mont dan sa divizyon, ti'n konn en bon konmansman apre fer viktwar kont Mont Fleuri dan zot premye match. Me letan ki sete zot oponan Au Cap ki ouver skor dan sa rankont, ti'n les krwar ki Marine Maintenance pou konn gou zot premye defet dan sa divizyon. Wallace Mondon i met Au Cap devan dan 12yenm minit dan sa premye lanmwatye. Me Marine Maintenance pa ti tarde reponn, selman 1 minit pli tar, kaptenn sa lekip Anakoura i fer sir ki son lekip pa ganny kit deryer lo skor ler i remet match lo egalite. Sa match ti enn kot tou le de lekip ti esey enpoz zot kalite zwe lo kanmarad, bokou presyon e bokou tansyon, me ler ki Ivano Annette i vwar semen pase dan defans Marine Maintenance, i fer en zoli konbinezon avek Julio Labrosse, lo bout, Annette i bat keeper Marine Maintenance en dezyenm fwa pour remet Au Cap devan dan sa rankont. Donk, skor ti'n ariv 2 lo 1. Au Cap ti'n pran lavans la dan sa match, me letan ki lo sa fot, zot keeper i anmas boul an deor kare, refri Nelson Emile ti bezwen fer marse en premye kart rouz direk dan sa match. Au Cap ti donk fini sa premye lanmwatye avek 10 zwer. Dan dezyenm lanmwatye, avek lavantaz en zwer an plis, Marine Maintenance ti pou bezwen retourn sa match lo egalite. Dan 60yenm minit, lo sa move defans, kaptenn Anakoura i pran en dezyenm gol personnel e remet son lekip lo egalite. Skor la ti'n ariv 2 partou. Apre sa, sa lekip an rouz ti reste touzour ofansiv, zot ti pe met plis presyon lo laliny defans Au Cap. Alors, pa drol, dan 65yenm minit, letan sa menm Anakoura i fors ankor dan defans Au Cap e konplet son hat-trick e remet Marine Maintenance lo lespwar ranmas en lot 3 pwen. Au Cap, ki ti pe deza zwe avek 10 zwer, ti ganny ankor move nouvel, letan ki apre konfrontasyon lo laplenn, refri Emile i fer marse kart rouz pour tou le de zwer. Avek nef zwer, Au Cap ti kontinyen lager pour vwar sa gol egalizasyon, me sete Marine Maintenance ki pou skor en katriyenm gol dan 77yenm minit atraver Renick Marie. La skor ti'n ariv 4 lo 2. Me toudmenm, ti annan en gol konsolasyon lo dernyen minit sa match pour Au Cap. Me sa lekip Sid Mahé pou fini sa match avek selman wit zwer, letan ki Jean-Yves Joseph i ganny en dezyenm kart zonn, donk en kart rouz, e rezilta lafen sa match ti 4 lo 3 an faver Marine Maintenance. Mon pe get performans mon marmay, zot in pli motive, vi ki nou mont dan en divizyon pli o. Nou ganny sans pour frot zepol avek bann lekip ki'n la, e nou'n fer de viktwar ziska prezan. Selman i annan ankor en bon pe travay pour fer, sirtou defansivman. Ofansivman, nou ankor, nou ase stab pour le moman. Performans premye half ti en pti pe, marmay pa ti dan zwe, mon kapab dir. Selman apre half time, mon'n fer en pe tapaz, antouraz lekip osi in fer en pe tapaz. La marmay in antre, konsantrasyon, akoz nou pa ti pe zwe nou zwe, nou ti pe zwe Hatim. Nou lekip, nou pe avanse, nou perdi bann zwer, nou pe reponn bann zenn marmay. Ekip in marse, nou ti pran lead, apre nou slake, bann Marine atak nou, Marine byen organize, i normal. Me selman sa bann kart tro bokou. Premye kart, i oke, goal kick. Me dezyenm kart, sa boug i vini, i donn dezyenm kart. Trwazyenm, i oke, me dezyenm kart, i oke. Be kwa sa? Konmsi sa bann boug, konmsi Len Marine i vini, i pa dir nanryen sa bann boug, me sa kalite refri pa pou kapab ale avek sa kalite foutbol. Nou pa pou fini zwe foutbol koumsa. Dan basketball, lekip Baba Academy i byen demar tournwa lafen sezon. Dan zot premye match Pool A pour bann lekip dezyenm divizyon, zot bat MBU Boys 35 lo 21. Aksyon basketball dan kad sa tournwa lafen lannen kontinyen demen avek de match. Dabor dan match Pool B pour bann zonm dezyenm divizyon, 5h30, Cascade Bullets pou zwe kont Beau Vallon Buccaneers. I pou swiv 6h45 avek match Pool A pour bann zonm premye divizyon ant Premium Cobras ek Baya. E landrwa i reste touzour Victoria Gym. Dan volleyball, Anse Royale Boys pe al esey rod zot premye tit Lakoup Len Marine yer dan match semifinal kont Outsiders. Performans remarkab de lapar zot kaptenn Conrad Louis Marie ek Darren Young ti fer sa diferans pour zot kalifye final. Pour Outsiders, lekip ki pe zwe an ble, dan lepase in domin konpetisyon lig dezyenm divizyon. Annefe, laplipar bann zwer dan sa lekip i bann veteran dan volleyball. Devan zot ti lekip ki'n montre progre avek bon performans dan konpetisyon Lakoup Len Marine. La sa lekip Anse Royale Boys i devan 5 lo 2. Boner dan sa premye set, ou kapab dir Outsiders i refer, e la lo en kalite zwe zot kapab dir koste, ler skor i li 10 lo 11. Zot menm pas devan la sa lekip an ble dan sa premye set, 15 lo 12. Anse Royale atraver Darren Young e zot kapitenn Conrad Louis Marie, i kapab siman byen fer e met zot latak byen dan kort oponan e tonm byen pour zot ki siman la zot retourn dan sa premye set e la zot met skor egal 20 partou. Depi la ti kler ki premye set donnen pour toulede lekip, me sa enn avek mwens fot ki pou kapab pase, e la sa i tonm byen pour sa lekip ki pe zwe an blan, 24 lo 22, lo zwe fasil Conrad Louis Marie, kaptenn sa lekip, Outsiders i tonbe dan sa premye set 25-22. 1 lo 0, alor Anse Royale Boys ti'n byen plase pour zot anmenn sa rankont semifinal en pti pe pli lwen. Ankor parey premye set, i annan en pti pe tansyon e lapros toulede lekip, ler skor i li 6 partou. Me ler ki resepsyon i marse, tou keksoz dan en zwe volleyball i siman byen, la sa i tonm byen donk pour sa lekip Anse Royale ki pa tarde pour zot kapab dir pas devan e fer ki sa lekip la, sa lekip an blan, i fer sir se zot ki anmenn en pti pe konba, sa konba pli byen, se zot ki mentenir en pti pe presyon, 15 lo 10. Outsiders blok konpletman dan zot kalite zwe, sirtou ler skor i konmans kit zot menm, la ti'n ariv 21 lo 16. Outsiders i esey remet keksoz ansanm avek en sel bi ki zot kapab sirmont sa skor e menm esey krwar ki zot ti pou kapab refer, me pa ti enn ase parski ti mank en pti pe pour zot kapab fer en diferans. Vedir la zot senpleman tonm devan sa lekip Anse Royale Boys ki fodre dir dan en set ti pou vreman en pti pe pli byen sorti e la se zot ki ankor fer en diferans. Louis Marie ki ankor met lafer avek sa set la pour fini 25 lo 22. Trwazyenm set i touzour enn kot dan volleyball i konsernen lekip ki pe perdi de set oparavan, i esey rod tou fason pour zot anvoy sa rankont dan katriyenm set. Alor se ti en pti pe dan stok oubyen zwe Outsiders, zot vini avek siman lespri ki zot kapab vwar en katriyenm set. La zot devan dan sa trwazyenm set, 7 lo 5, pa ti mal. Pa ti vedir ki set ti'n fini. Anse Royale Boys i vwar byen danze, la siman kot pe vini, zot pa les zot nivo zwe tonbe, toudswit antre dan zwe pran rann, la skor i li 12 lo 13, Outsiders ti zis annan en pti pwen lavans. E moman ki Anse Royale Boys i koste konmans fer zot zwe reste tre pros, depi 13 partou, la pou ale ziska 20 partou. Ankor en lot set pli dir, sirtou ler ki Outsiders ti krwar ki tou i kapab pase, me Anse Royale Boys ti'n sorti lwen e siman byen konmanse, pa ti anvi mal fini. Alor Outsiders i zis ganny kit deryer, zot parad dan semifinal Lakoup Len Marine pa ti tro mal, me zis ti mank en pti pe plis pour zot kapab fer pli byen. Ankor sa trwazyenm set, se Conrad Louis Marie ki met lafen, sa fwa si avek en servis senp. e pour en trwazyenm fwa, skor i fini 25 lo 22. Premye match lasemenn ki nou ganny, nou rankontre en pti pe lapli lasemenn ki nou'n train. Selman nou'n zwenn lekip ansanm, nou met moral ansanm. Nou ti dir sa final, nou anvi ariv dan final en kou, ki lontan Anse Royale pa ariv en kou dan final. Nou train pour nou kapab arive, pour nou al dan sa final. Zisteman, ki mannyer ou pran final? Well, nou pran li enn parey i devret ete, OK? Nou met, nou fer tou nou konsantrasyon dan nou zwe, e mon krwar ki nou pou fer en bon final. Yes, mon determinen pour mon ganny sa game. Gawalo menm, mon pe donn tou, mon donn tou. Selman, pa konnen ki arive ozordi. Kekfwa akoz apre nou vini, lapli in tonbe, bann ti dir pa bouze, pa le zwe, kekfwa se sa ki, mon ti determinen, mon. Ya. E se la osi ki mon termin Nouvel Sports pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv.